Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музей Орто Халыматааҕы филиала өссө биир экспозициянан хаҥаата. Ол курдук үлэ тыыл бэтэрээнэ, Налимскай бөһүөлэгин олохтооҕо Николай Слепцов улуус механизатордарын үйэтитэр аналлаах стендэтэ үөрүүлээх быһыыга-майгыгар ылынна. Үлэһит дьон үтүө ааккыт кэлэр көлүөнэ ыччакка холобур буолуохтун. Маннык ааттаах оройуоҥҥа техника сайдыытын толору кэпсиир стендэни Николай Слепцов Дьокуускай куоракка оҥорторон аҕалан олохтоох музейга бэлэх уунна. Бастаан механизация сайдыытыгар кырдьык ыарахаттардааҕыта гараж диэн суох, сварка диэн суох, араас диэн суох барыта киһи баҕатынан уонна өйүнэн-санаатынан күүһүнэн кыаҕынан диэби курдук үлэлии сылдьаллар этэ. Оччотооҕу ити биһиги улууспутугар уопсайынан биһон бэһи салтуону сыллардаахтан эрэ манна техника сайдан барбыта. Стендэҕэ Орто Халыма куорат иккис мээти ситиэннэ арҕахтаах бөһүөлэктэриттэн оройуоҥҥа механизация сайдыытыгар туруулаһан үлэлээбит дьоннор ааттара киирдэ. Олор истэригэр 35 сыл устата уруултан илиитин араарбатах Иван Бандеров аата эмиэ баар. Совхозка бастакы машинаны Уралы 1974 сыллаахха перегоннан аҕалбытым. Ханта? Большой Невертен. Ан-12 самолетuna нэһилиэктэринэн ырдыы тыһыытыгар үлэлээбитим. Оччолор техника мөлтөх атах. Аҕыйах количествода. Нэһилиэктэргэ суох машина, трактор, биирдии трактордаахтар. Ханнык баҕарар сиргэ-дойдуга кыра да улахан да оҥоһуулаах история пааматынньыктарын үгүстүк көрсөбүт. Оттон бытык сирдэргэ бэлиэлэри, уһун үйэлээх өйдөбүнньүк оҥоһуктары оҥорууга киһи эрэ барыта ылсыбат, ким баҕарар кыайбат. Онуоха үлэ бэтэрээнэ Николай Михайлович биир дойдулаахтарыгар кэлэр-барар айан дьонугар анаан ытык бэлиэлэри оҥорууну олоҕун тутаах соругунан ааҕар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.